Ditiru tapi laksanakan saja. Laksanakan saja. Boleh, boleh. Oke, weh, kamek tu mesti. Ma. Itu ah. Yang pihak, eh. Au. Kapalo, kapalo, weh. Caliak siko, Mister T, Mister T. Eh, kok awak baca boto? Ndak tahu, pandai-pandai lah urang. Mister T, eh. Yo, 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 kembali lagi bersama kita di channel Apuy Mania. Bagi teman-teman yang udah subscribe channel ini, ya, terima kasih ya. Dan bagi teman-teman yang baru berkunjung di channel ini, jangan lupa support channel kami dengan cara subscribe, subscribe. Oke, kita langsung ke videonya. Boom. Eh, kama lai ko? Au urang. Rami nyo lai. Mister T tu. Eh, ma Mister T sinan tu? Oi, Mister T. Hai. Eh, Mister T ko? Tapi, eh, kok rambuik lah barubah mah? Tapi sajak patang tu mah, tapi di karantina di rumah tu gadang parubahannyo. Bah, kati-kati, bah, mantap. Bara ari karantina? Seumur hidup. Panjang rambuik dia? Suai. Oto baru lah. Oto urang minjam mah. Tu gaya se nyo. Oto urang minjam. Ma takah awak bali oto? Itu yo. Ah, tu lah Mister T siko, Bang. Dah ado, dah mancari-cari lah yang putuih kalau ado, ah. Masalah lumayan, itu. Ah, manga ko? Tahu ko manga tu, Mister T. Itu apo, Dok? Iko, Mister T. Ah, tu. Di wak ka Kuta siko ko, lai rami urang nak. Tapi nak dapek masuak dah. Awak dapek lowongan karajo, ado lowongan karajo, Mister T. Ah, mantap lah tu nyo. Cuma nak pandai baoto tu. Baa caro, eh? Caronyo gampang. Ha. Cuman syaratnyo barek. Ha, syaratnyo tu? Pingin tahu? Iyolah, awak ni, baa capek baoto ko, baa Mister T, oto ndak ado doh. Ha. Baa caro ka baca? Caro partamo. Ha. Lai ado brosur oto? Brosur? Ya. Lai di rumah. Ha, itu diosong-osong dulu kama-kama tu, baraja partamo itu osong. Samo jo sales, Pak. Ha, tu nyo. Batul. Itu manggaleh tu mah, Mister T. Itu yo mangkarajo namo tu, karajo manggaleh oto tu, ndak pandai baoto tu. Ah, jadi bilo rencana ka masuak karajo tu? Nyo kawan ko bagi info kecek sabulan lai lah. Lai cukuik untuak karajo baoto sabulan tu, Mister T? Bisa. Cuman awak baraja oto ko dapek kan 24 jam ndak lalok doh, non stop. Oh, 24 jam, yo? Nak makan, nak minum, ndak lalok. Itu nak makan, Pak? Ndak. Itu tu yo. Cubo caro lai. Caronyo kalau lai sanggup, ha, surat-surat administrasi jan lupo. Kini baraja baoto pakai administrasi. Oh, ndeh. Oto Mister T yo bisa awak baraja. Ndak bisa Mister T aja lah. Diajan se bisa, cuman di dunia ko ndak ado nan gratis lai doh. Iko kini ko mangecek samo Mister T, kalau mambayia kanai cas ko malah. Jaleh iko nyo. Samo lo ngecek di atas dunia mah. Ndak ado kaba. Ndak ado kaba aja lai. Nah. Nah, kini bisa nak Mister T ajan nak buat tu? Bisa, tapi dia sanggup kan syarat tadi tu? Ah, ini oleh Mister T. Surat-surat lengkap? Lai, KK tu. KTP. Sanggup malamar karajo, Mister T? Tapi kan, nah, baraja-raja lah dulu malamar-lamar tu. Kan samo tibo. Bisa diajak bakawan Mister T dek ko tu. Bakawan samo dek ko rugi ko mah, rugi banda. Ko lalu baraja lah awak tu. Nah. Baraja awak tu. Ko apo-apo ko agiah Mister T. Nomor rekening lah ado masih lamo kan? Nomor rekening Mister T lah minta nak. Nomor rekening awak ka Mister T transfer ka awak ko. Jan rugi banda. Ah, rugi Mister T. Alah, baraja lah ko. Tu banyak oto ka. Aja lai. Iyolah. Lamo mano ko kalam lari lah ko, payah lah ko. Cari rami Mister T ko nak jadi baraja lah. Malikuak. Weh. Mantap lah, capek lah. Sial lah. Nah. Mau contoh, Mister T. Beko lah. Beko kunci oto dulu. Kok ka baraja tu, harus tahu dulu apo-apo se oto ko bagian-bagiannyo ko harus tahu. Yo, tahunyo ko ban. Ko lampu. Kurang tahu awak kini. Bisa dijua. Bisa. Ko akai ko. Yang lalok Mister T di rumah ko akai ko. Tu bagian yang tahu lah. Eh, bagian nyo dia paralunyo barajanyo langsuang baoto Mister T. Kalau bagian tu bisa se ko. Ha, langsuang sajo lai. Langsuang sajo lai. Hah? Samo sato lai. Kunci tadi, Bang. Aku ambiak situ. Kalau baraja dari siko, berarti. Setir di ma siko? Setir di balakang, nyo lai masuak dulu. Ha, kau di balakang lah setir. Buka dulu. Eh, kau tabuka itu. Ah, lah cogah tu mah. Setirnyo. Ah, eh, mister. Eh, alah, Mister T, Mister T. Eh, ko apo, Mister T? Itu namonyo tungkek kayu. Tungkek kayu, ya. Nah, koko satunyo kama ko, duonyo? Satu kateh. Tu kateh. Ah, duo kateh lo. Ah, tu tigonyo? Ah, tigo bae belah pulang. Eh, iyo, iyo, sila, Mister T. Ba, ko lai ko? Ko? Tu, tu. Itu tombol stick untuk main biliar, kalau main biliar pakai itu. Bisa. Eh, maju ya, Mister T. Hop. Ah. Oh, ditakan udah tu ya? Ah. Oh, itu. Ah, tu iduik tu nak. Pandai caro kan? Tak tahu, ah, baru, berdoa dulu, doa dulu. Kau kalau doa bisa iduik tu. Amin. Nah. Nah. Ah, den lah. Merdeka. Tu. Dikon lai ko. Kuih saketek, kuih. Apo namo kuih tu? Kuih merdeka. Ah. Ah, ji. Kuih baso apo? Entah. Mister T ado se baso. Ke perasaan tu mainnyo tu, perasaan tu. Nah, tu lainnyo tu. Oh, itu. Ah. Oi, balampu. Angek Mister T, ndak ado AC tu ko dah. Ndak ado, ado AC lah bagadai patang ko. Ko ndak AC ko dah. Nah, AC tu code se tu nyo. Den. Ah, cubo lah tes tu. Cubo tes. Lah, dingin mah. Rai. Sero. Urang boto ndak tahu, Pak. Ah, ko. Awak salamo ko makai tahu, minum nasi ndak tahu dah. Cubo kipeh angin, saya bisa patang. Kipeh, kipeh. Eh, alah. Ah, ado nan ka ditanyo nak sabalum bajalan? Itu awak tanyo ko masuaknyo baa, apo nan awak takan siko ko, ah? Apo nan awak takan ko? Ko ado tigo ko, ah. Kalam ko nah nampak tu, ah. Ah, Mister T, oto tu pandai, Mister T, apo nan ka ditakan? Ha. Itu tangkai sapu tu, Pak. Ndak tangkai sapu tu. Kaki awak ko mah tangkai sapu ko tu, ha. Ah, tu ah, sakunek-sakunek mah itu mah. Ah, sakunek-sakunek tu ditakan ko. Takan sakali dolahnyo. Lapen cecik abih ko yang tajadi tu ah, samo badoa sok lai. Takan sakali dolahnyo, lapen cecik. Mati lah awaknyo, Mister T. Awak ndak pandai baoto, tapi awak tahu baa oto ko. Alah tahu tu batanyo lo samo mah nanyo, ah, iyo, masih waktu kalau awak takan gas. Nah, Mister T suruah takan gas. Ah. Maju, Wak. Gini, mari ko lah, nah. Ko serius ko mah. Ah, tu, ah. Adi. Ama, ko lah mulai lah pelan lambek. Ah. Gas lah takan je kan. Ya. Gigi lah masuak ko. Alun lai. Aduh, masuak gigi lo. Masuak gigi lo. Tu takan ko lo. Ah, takan. Ko, ah, ko kompleng namonyo. Ah, sembarang lah, kompeng jadi yo. Kompeng ya. Ah, lah takan ajo sabalahnyo. Tu satunyo kama ka siko. Buliah. Ka siko, tu ka siko. Ah, buliah. Ah, tu. Ah, buliah pulang lai. Kalua sok lai banyo. Lah bisa, lah lulus. Alun jalan deh tu, ah. Alah, lah, serius, jalan, Pak. Tu, ko, rem tangan turun lo, ko. Turunan lah malambek, turunnyo kateh nak ka bawah doh. Turunnyo kateh. Ya. Iko di ateh posisinyo ko mah. Bawah. Bawah, ya. Tu. Nah, lambek malambek. Oh, jalan, Pak. Ah, rem kan ado situ tu, ah. Oh, nak jalan. Hah? Rem ado. Ku tunggu, tunggu. Ku ado cewek, ah. Hei, Dedek. Eh, ya Allah. Mister T nampak cewek. Ah. Muko, caliak ka muko, beko tapapo nyantak ndak kamari mato caliak tu. Ah, tu. Ah. Ah, lah. Tapi Mister T sudah lapeh tangan tu caliak kamari tu. Ah, jan. Ko lah masuak ko, tu tangan kopling ko. Ah. Satang kopling tu, lapeh caliak beko. Ah, tu, ah. Oh, ya Allah. Mati, Mister T. Yo, lelok lah. Cai oto ko deh. Pui. Jan, jan. Ah. Tu tekan ko. Ha. Suan. Ya. Ha. Tu. Apo namo lambek? Apo namo lambek? Ah, setir ko pacik lah, beko luruih se tu sudah. Pacik. Ha, tu aman kan tu. Kama belok apo? Kiri. Oh, kiri. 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 Lagi. Satu, dua, tiga, empat. Senam Mister T ko. Yo, merangkap. Alah. Ah, tu. Yo, kalau mulai apo, tambah gigi lai, cek lai. Nak gigi cecik buliah? Tambah gigi cek lai. Ah, bah. Ah. Eh, tan. Ah, Mister T bangok, ah, Mister T. Jan dikaji-kajian nyo malapeh kaki tu. Kaki wana lapeh, Mister T. Itulah, kaki nak bataratik macam itulah. Iyo, dia. Nah, ulang dari tadi liak. Mana tadi liak? Nah, satu, lapean. Ah, gas ketek. Gas ketek, baru pulang. 2 kilo. 2 kilo, ya. Ah. Tu jalan buruak, Mister T, ya? Samo jo urang baoto kan parah lah buruak itu. Kok anak-anak ko siko, Mister T? Main layang biaso lah, nak ketek mah. Eh, puta lah kama aku habih lah. Ko baco belok mesti. Kamu ado puta ka situ baliak. Ah, pilin-pilin tangan tu, tapi kapi. Eh, kama dek ko? Ko. Ah, tu. Awas, hati-hati. Bayia uang sekolah dek ko, wah. Banyak, yo. Oh, aku lah pandai lah bisa buek oto ko mah, lah bisa buek gerobak kasiak ko mah. Tapi mati-mati dek Mister T. Namonyo baraja tu, itu. Tu, mereka. Ah, tu. Ah, tu ado lawan di muko nak. Ah. Antak se. Dipantang cewek tu di muko Mister T. Awas. Andai. Eh, grogi dedek denya. Jangan. Dadah. Aduh, letai sakali dia berlari tu. Eh, gaek ya, Mister T, Mister T. Wah, tahun 95 lah, iya, malah gaek. Nak 2005 dah? Ah, 2000 maleh. Ah, ini ko kama awak puta ko Mister T. Ah, ko antak lah urang ko. Kita pukul belok kanan ya. Kita pukul belok kanan. Ah, ini mana ini? Sini ni simpangnya ini. Itu kiri namanya, kanan di sini, Mister T. Eh, ini mau ngapain kita sini? Oh. Mangain lah sini? Oh, di sini kafe ya? Ah, kan itu. Ah, tu mundurnya di mana ini? Mundurnya kita dorong aja boleh. Kita dorong ya? Kita dorong aja. Atau cubo tes ke belakang, ah, R ko apo tu? R tu. R ko. R tu Rere Diningrat tu. Oh, Rere Diningrat. Aduh, aduh, sih namo Mister T. Oke. Nah. Mundur. Hah? Siapa? Aja mundur tu. Masuk dulu kamera mundurnya. Oh, kok mundur ko Mister T? Macam gitu nak, ada kamera belakang gitu. Ah. Ah, tu ah. Itu style baru tu, mana? Style baru. Oke, baik, baik. Eh, aku Mister T, bah, satu balik ko mereka. Ah, tu. Ah, onde, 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 papah je model dalam gaek. Onde, onde, kusonyo. Iya. Barik, Mister T. Sobok liak ah, dedek ko ah. Ni, soboknyo liak ni. Ko baco lah botol ko ilang kan ko, eh. Dia nyinyo di tak lari. Iyo. Aku, wih, rami urang, Mister T. Sabar, mental harus kuek. Nah, mental harus kuek kalau Mister T, sakur-sakur sabanyak kalau mantak. Ayo, atau asuransi aman? Ada, ada. Asuransi ada? Ada. Tahu ada asuransi ada? Asuransi jiwanya, nan awaknyo tu ada asuransinyo doh. Onde ko oto, eh. Sero kan? Sero, Mister T. Nah, itu, jan banyak cewek je pangana tu. Bisa awak karajo esok ko mah? Harus bisa lah, zaman kini ko karajo, nak malu ah. Cukuik Mister T se mandeko. Bang Ati, ado yang ka ditanyo lai atau, Pak? Itulah, Mister T. Musiknyo mah. Musik, ah, ndeh. Tapi Mister T tadi mah. Tapi sedang tapelot di konter. Pelot di konter. Oh iya. Tacegak. Dah dapek. Kopi, usah lah. Ah, mainkan lah. Ah, hati-hati, konsen, hati-hati. Eh, ku tantak tu, Mister T, nah, baranti lah awak tu nak. Ah, jadilah. Baranti awak tu. Tu ado lagu yang gagah tu, bandar, ah. Mister T. Banting, banting. Banting. Banting motor, eh, mobilnya banting. Oh, is. Jangan setir di banting mobil. Nah, itu, Mister T. Ah, lah. Dia dulu pacaran lo baduo siko. Ko tekan ko ya. Nah. Nah, tu. Tu lagu booming tu ah. Lagu booming. Celapik Maniak tu cubo tes lo. Celapik Maniak. Ah, ah. Apo tu channel mah tu? Channel yang mudah-mudahan trending lah, nah. Amin lah. Trending yo. Ah. Tu di Padang jadi, jadi jauah lah. Tu jaringan hilang deh, Mister T. Oh, alam mambana ko, mah. Ah, cubo lah tu. Mirip-mirip. Kiro kenal, ambo raso kenal. Iko nak Mister T ko? Ndak, ah, itu se rambuik se pendek mah. Mister T rambuik panjang. Mister T ko. Eh, pakai nada apo mah, Mister T? Kepada saudara Cilapuik. Itulah. Ah, oke, ah. Macam Mister T lupo macam. Ah, boleh, boleh, boleh. Pukul. Oh, Mister T, Pak. Woi, promosi tu mah. Gagah je ambo kironyo ya. Sek, sek, sek. Mister T ko? Mister T ko? Mister T tu mah. Baik, beh, ya kan? Ko ado yang mengkloning gaya awak ko. Ado yang mengkloning ko. Mirip. Beda. Mirip ah, mirip ah. Di ma miripnyo? Ah, mirip ah. Di ma miripnyo? Mirip ah. Ndak ah. Rambuik se bedanyo. Kau tahu rambuik Mister T tu lah panjang. Alah, jalan lah, jalan lah. Alah, lah, lagu lah, Pak. Ah, boleh lah, jalan lah. Keteknyo setek. Oke, tadi mari kita balik. Nah, masuk dah, Mister T. Oke. Ah, lah. Ah, tu. Sama, rem tangannya mainkan. Rem tangan campakan. Ah, kaki kayang-kayang. Kaki kayang-kayang. Ah. Lah. Oke. Lampu sen. Ah, kiri kanan coba lihat dulu spion, mana tahu ada cewek. Ah, kita gaduh dulu. Ya kan? Ndak sesuai mah aja tu. Baru dikecekan. Ado induaknyo. Mintuo mah. Mintuo, ya. Nah, oke. Ah, jalan. Ah. Langsung ajar kanan, ajar kiri, bolek kanan, bolek kanan, pulang. Oke. Ah, tu ah. Ah, tu ah, suai. Ah, tu. Belok saketek besok. Iyo, Cilapuik tu padi nah gaya, banyak nah gaya. Eh, alhamdulillah, Mister T. Kenapa tu? Ko mode ko capek pandai oto ko. Jan lupo jatah preman suak dah. Aman. Manga jatah preman. Cewek untuk Mister T awak agiah. Eh, kalau cewek, kurang-kurangi lah cewek tu. Acok kilaf ado cewek tu, jan lah. Jan lah, nak. Badoso ko Mister T. Doso Mister T lah banyak. Tu ka dilimpahkan ka Cilapuik suak. Eh, nak percuma awak dah. Nak percuma awak kenal Mister T dah. Oh, iyolah, ai. Alah, gagah. Kayo. Kayo, kayo baru, ah. Kayo baru, ya. Kayak baru. Bukan. Apa? Tak boleh itu dong. Tu? Ah, ini bangko-bangko apa? Kayak buayo. Buayo lah. Ah, mau kita lurus atau kiri atau kanan atau kita balik kanan? Atau kita pulang? Pulang sajo lah, nak. Mode-mode ko cara nak suai ko doh. Ah, onde, dede. Kan Mister T maaja awak tu cari cewek kini ko. Ado duonyo manyambi, ah, tu. Ndak beko kan antak ko. Oi, dedek. Ande. Ini mancaliak cewek, mano mancaliak ah tu. Ado tu Mister T. Ah. Ah, emang masih bangko Mister T. Ya, tambah lagi gigi lai. Oh, tambah gigi tu. Boleh ko tekan kopleng ya. Ah. Tu pesan ke ko. Ah. Oh, itu. Ah, boleh lah, lo. Tu. Oh, baby. Let's going di party. Eh, tahu awak lagu Mister T. Kecen lagu ko booming, cuman antah baa, banyak urang nak mangakui. Eh, mancepa lo gaya pajak tu mah. Iya, sel nak buliah mah itu. Awak kan mancepa lo mah. Oke. Deh, pantang. Iko mode ko nak baraja baoto, Mister T. Aduh. Pai mancari cewek kamari, kamari. Eh, tapi ko namonyo baraja oto plus plus, caliak cewek. Tu nak ado se urik plus plus ya. Maja oto plus plus ado je ya. Nah, kalau sama Mister T itu, itu labiahnyo, nyo plus plusnyo beda, nak plus plus ka kida doh, tapi plus plus mambana. Mambana. Nah, jadi sakali urang tu, ana mah baraja oto jo awak, mancandu dia. Mancandu langsung pulang ya. Pulang nyo, mambawa amak nyo lai. Masalah oto kan antak, minta pitih ka amak. Baa mangganti oto urang itu. Ah, suai. Alun mah tahu ah. Ah, ko lah langang Mister T, ndak ado urang dah. Ah, pupuh. Pupuh siapa dah, mati ko. Ah, pupuh, sakancang-kancangnya. Bisa setir Mister T, nanti bacik. Bisa lah. Sampai tangan sa deh, kawan. Autopilot. Bukan. Ko bati yo ko. Uliah oto. Ah, waspada, simpang-simpang, hati-hati. Awak belok kiri ko sih lah, lai. Jadi, mana cewek ya? Ah, lagu ko lah sabananyo ambo. Mister T juo baru tu mah lagunyo. Nak gaya-gaya urang iyo, pem-pem mirip gaya nak. Ah, awas. Awas. Ah, ah, ah. Eh, pantang. Samo mau mambuek randang Mister T. Aduh, lai. Nah, itu dah Mister T. Ado. Awak cari tampek minuman nan lamak. Tapi, tampek nan manggaleh tu kamek lo lah, biaso mangai. Itu. Ha. Nah, itu Mister T, sinan tu. Nah, tu. Tapi punyo kawan. Kan kawan tu nak ado situ kini tu, nak. Dah. Hajar! Hajar, saya. Hajar! Hajar. Macam itu. Jangan mau ditikungan, nak, Mister T. Kalah lah dari Rossi, beko. Nyo kan ado hubungannyo baraja oto kan? Tikungan, mahajar cewek kawan, samo jadinyo. Ah, harus banyak baraja tu. Jangan ditiru adegan ini. Jangan ditiru, tapi laksanakan saja. Laksanakan saja. Ah, boleh, boleh. Weh, kamek tu, Mister T. Wah. Itu, ah. Yang pihak, Au. Kapalo, kapalo, oi. Caliak siko, Mister T, Mister T. Wah. Eh, kok awak baca botol? Nak tahu pandai-pandai lah surang. Mister T, eh, alah. Ah, tu angguk-angguk ni. Ah, dia awak duduak di apo ko, Mister T, siko ko duduak, Mister T. Siko dalam. Siko dalam, Mister T, ah. Tu, ah, tu, ah, tampek, ah. Ado cewek kamek siko. Mano? Siko lah ado di kadai ni, tu. Oh, matilah, caliak tu nah. Ah. Eh, iyo lo mah. Ko kamek-kamek, ko amaknyo ado, eh. Kalau amak kamek, kita sikat juga. Wis, Mister T, ayo, panamo Mister T deh, mah. All about, forever, member, always. Parkiran panuah. Oke. Pas terakhir parkiran. Terus siko sih. Tak siko sih, Mister T. Nampak, nak? Siko sih, Mister T. Nampak barang, kan? Oke. Nah, urang ado dah. Oke. Ekor apa? Muka ada muka dulu. Oke, baby. Oke. Ka makan lah. Lah kan mesti. Jadi ni alai. Rancak kini lai. Beko transfer ka mesti labiah, ya. Bara kurang-kurang itu. Tinggal 5 juta lewat transfer ko. Dah lah, dah lah. Oke lah. Kan cukuik. Kok kurang sabuik tu. Kalau masuak karajo bisuak. Kan koneksi. Dulu. Oh, bos nelpon lah. Halo. Onde, yo, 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 Pak, yo, Pak, yo, Pak. Dek lupo, Pak, aku tadi dek ado pai kama lo ko, Pak. Yo, yo, Pak, yo, Pak. Oh, yo, Pak. Yo, sebentar, Pak. Yo. Sia nelpon tadi? Bos nelpon lah. Akal eh, Pak. Nak Mister T bos dah. Indak, awak karajo lo nyo. Oh iya, iya, ini kecek lah samo, lah berubah kiro-kiro ndak ya lah. Alai, tak batanyo tadi tu yo. Alai, Pak. Apa, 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 apa lah? Nantilah kalau gitu, ha. Oi, samo lo kiro nasibnyo. Iya, Dik. Wait till you see the. No, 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 no. Rambuik lah model samo, ha? Model sapu ijuak ya? Kalah sapu ijuak mah Mister T. Balikan lingkaran, mancepa kayak Mister T deh. Yalah, kat anu. Silakan.